Sam a Sara yn y Gwanwyn gan Siân Lewis. Broga. Ble mae'r broga? Mae Sam a Sara yn y cae. Mae nyth yn y cae. Sawl wy sydd yn y nyth? Un, dau, tri, pedwar, pump. Mae pump wy yn y nyth. Sawl hwyaden sydd yn y cae? Sawl hwyaden sydd ar y llyn? Oeddech chi'n cyfri? Mae nyth yn y clawdd. Sawl cyw sydd yn y nyth? Un, dau, tri, pedwar. Mae pedwar cyw yn y nyth. Mae'r pedwar cyw eisiau bwyd. Pwy arall sydd eisiau bwyd? Ydy Sara eisiau bwyd? Ydy'r hwyaid eisiau bwyd? Ydy'r lindys eisiau bwyd? Ydy'r ddafad eisiau bwyd? Beth mae'r ddafad yn bwyta? Beth mae'r lindys yn bwyta? O, o na! Beth mae Sara am fwyta? Sawl penbwl sydd yn y botel? Dyma'r botel, chi'n barod? Un, dau, tri, pedwar, pump, chwech! Mae yna chwech penbwl yn y botel. Mae'r chwech penbwl yn nofio. Pwy arall sy'n nofio? Ydy'r brogaod yn nofio? Ydy'r ci yn nofio? Ydy'r hwyaid yn nofio? Pwy sy'n gwenu? Ydy Dad yn gwenu? Ydy Sara'n gwenu? Ydy'r ffermwr yn gwenu? Ydy Sam yn gwenu? Pwy sy'n crio? Helo! meddai'r ffarmwr. Me! meddai'r oen bach. Ah! meddai Sam. Ble mae'r oen bach? Mae'r oen bach yn y sach. Ble mae'r lindys? Mae'r lindys... Chi wedi gweld o eto, y lindys. Caterpillar. Ble mae blodyn Sara? Ble mae esgid Sam? Dyma'r broga. Sam a Sara yn y gwanwyn.